Kejadian ini terjadi di Pantak Jalan ini di satu kawasan kota Pontianak, ibu kota provinsi Kalimantan Barat. Pantak ini sudah didirikan pada tahun 2005 dan sampai saat ini Pantak ini menjadi bagian terpenting dari sejarahnya, terutama para keturunan yang saat ini ada di kota Pontianak. Sore ini Pantak ini diguyur hujan oleh yang cukup deras, namun aneh, pun diguyur hujan deras, muka Pantak ini tidak terkena air hujan. Ini satu keanehan yang terjadi. Sementara kita lihat tangannya dari kedua belah tangan sangat basah terkena air hujan, dan mukanya satu dua tetes saja air hujan yang mengenai. Ini salah satu keunikan dari situs Pantak.